Kumrisun Diganta Patir YouTube channel sopé silo ngo appíng kolopé happy Bhogali Bihu, appíng kolopé ngo Magh Bihu sém, jate ai kangkan kanangka amma ngo Bhogali ai kolopé kumrísu, odokké supak sila ngo meji pangap takong, odokké pangap gela tu ngolu ajangko tonam tinamko sin exam nai, odokké tonam tinam iyé, odokké supak sila ngoluké tapé, ngoluké sémpé ngoluké meji palung aru patila gídung, légésé patila gíyépé ngolu aji jimantu paru ngolu édé mikila dung, odokké ngoluké bihekké agot dotu dumdum maksong kokki sodagai, odokké sim siro, dumdum makso, dumdum lupé dé dudak gomsin da ngoluké DJ CJ mangela sim silo sonam midak, odokké kangkídoka sim idé ngolu mane horu hurake olo sim ngolu agot dok manila gínam tatoyak din dok manila gínam meji sémpé ngoluké juria meji ém pado banji ko padang ngoluké. Odokké ngoluké dhora hoy tato yayo émna ngolu mana hoy néngkola milbongko mijingkola minéko dudom na ngolu sémpé meji ém pado. Odokké supak sinda ngolu sémpé meji padak do ngoluké dolu sok gíra gíné ngoluk ja jiyori kídídésin gígekula omangém gíbogekula ba anupé ngoluké amil gíné kídídésin gídakku odokké supak sinda ja jongai appíngé gípíla dungku. Odokké su ngolu finally sémpé ngolu igela ajauko prostuti la dung aru ngolu Magh Bihu sim ngolu darrenye aru kangkanpé ngolu ilamangom sémpé horu hurake itila dung. So guys, finally ngolu mayum etangko mejim romtak mong, odokké supak sinda ngolu sémpé ngolu ja jiyori légalo ngolu sémpé meji etangko lero, odokké ngoluké bihekké anupé gíné ngoluké ngoluk dolu sok jiyori kídídé gígekula kumdakku, odokké logote ngoluk jikunu ngoluk dolung ara sok jiyori lok ao omang sina gígela ngoluké sémpé meji ko kumnam niyom ko leke lokke idung. Odokké supak sin eta ngoluké Magh Bihu so ngoluké prai eta niyom lupto hoise émpa épé ngolu agot do ngoluk baru i jega so ngolu ikitomang, kintu ngolu agot do ngolu agot do round muk jega kíni ngolu koka ado urnam niyom ko dungai, gore gore ngolu gígela purang ambuk ko urnam ba ali ko ngolu urnam ko igela gíkum sugela ngolu tate mila pitire ngolu adin kokang kídídé édémpé yuméré ngolu édémpé pa agot do dokita, kintu ei systemটো আজি নাইকিয়া হৈ গৈ আছে। Odokké hoitu idé ngolu kumnam niyom sé pagai lédipé duyeson dumayeson mane dupé lagidak émna ngok mote bhabu, nolu okkom na mara nolu comment do jonailang, ngoluk mote tu থকাটো ভাল, ngoluké bihekké Magh Bihu বছৰৰ মূৰত annabu ba lop gíténgí langkula ngoluké dolu lop pak sémpé ajauko gígekula, ajari ko kumkumílo ba sémpé niyom ko dumílo kapé aidan édém ngo idé ngoluké sin ngoluk dolu jiyori nge sin agote baru bohut, bíkké sin YouTube channel ko dung Pinky Diary, odopé gígela kamulei bík agotké jiyori dok mane vlog ém kídídém kabei ekusu mane buari sopak baru bil dung émdagom prai সময় সুবিধা নাপায়, édémpidom su ajari ko video dém mane édémarpé nolu continue কৰিব নোৱাৰে, émdagom maje muje bí video di thake ngo katil duro bík ejon ngopak subscribe. Odokké Pinky kapé niyom sé aidang ni aimane jikunu ngolu ja jiyori sémpé kumkunam niyom sé. Aidak niyom sé sémpé dumílo pak dute lagida émna mera odokké appíngé Magh Bihu ém ja jiyori gígeku kumpé lagida. Aru raije lok ashirbad kola lagida. Émna merak bona ngopak. Ngo Tatok channel lo. Appíngé subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang. Nolu dum gílad dém kangkanopé léngkan dak kintu Pinky kangmani gan dé édémpé jikunu luposunam ager kosin gera tomang odokké so guys, video dém kapé katon nolu comment do jonai langka, odokké ngok video sém supak sin da subscribe manam subscribe ilangka, odokké silo idolok migela appíng kolopé happy Bhogali Bihu.